sa ai lŏm dran pla bang. Čơlăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lăn ƀĕ lăn. Lăng kơ čăm gru. Mông anai kơmơi kơ lŏm pơpăng mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing hmâo tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi grăp hĭt mông, grăp hĭt ƀlĕ kơ ană ƀuôn sang ta, hă anai. Tui čŏk hia, tui rŭng răng, yua kơ hơdip mơ̆ng tơlơi hơdip ngă hlŭn, ƀing Yuan kơnuk kơna grăp hrơi mông. Yua anŭn mĕt wa, hmâo hrơi tơm brơi, hrơi tơm dih, hrơi tơm brơi. Hmâo tơlơi ur krao kơ anih tring Dak Lak, ƀuôn anai kơtă dih. Hmâo bruă mă ƀing Yuan ba nao, ngă mơneč, nao mă tơnao hma gơ̆, laih dơ̆ng či nao čô tuh djah ia sŏ mrŏk. Yua anŭn ană plơi pla pơkơdơ̆ng, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu tŭ ư ôh kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang pơkơdơ̆ng tơ ñu, laih anŭn ñu čăm ƀing lu mơta kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn mơi brơi ih lăng video, mơi mơdah kơ hrơi anai. Tơm brơi kơ mơi mơdah mơ̆, pơđăng đĭ mơ̆, laih dơ̆ng hrơi anai mơi mơdah. Brơi ih ƀuh klă dơ̆ng, hăng hrơi anai lĕ dŭm pluh čô. Ñu mă čăm ƀing, đa či djai đa, ñu jĭ hăng điện, đa pruih hăng sĭt kai, đa čăm hăng anai ñu tŭ mă lu mơnuih hrơi anai. Anŭn mĕt wa ih kăp lăng dơ̆ng video. Ƀuôn sang anai, kơnuk kơna huyện Cư Kuin anai ngă kơ ƀuôn sang, čang ĕp ƀuôn sang, rơtuh ia ƀuôn sang. Klâo thŭn anai lĕ, anai ba lưng lương, ba kơ đŏng anai, mă ai mơdê anai, kơ yua ƀuôn sang hmei anai, ƀuôn em ta sa ia bôk, huyện Cư Kuin. Ƀuôn sang anai. Năng anai, tơ ñu anai anai, nô, kơ đŏng ai mơdê nô. Ba ngă kơ ƀuôn sang, ƀuôn em ta anai, sa ia bôk anai. Ƀuôn sang. Anai tơ ñu ba kơ đŏng ai mơdê anai, ngă yua ƀuôn sang ƀuôn em ta sa ia bôk, huyện Cư Kuin hmei anai, pap ñai chia sẻ hmei ta. Ih ƀuh mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă ană ƀuôn sang ur krao čŏk hia kiăng djru tơ gơ̆, laih dơ̆ng hăng ƀu pĭt nao kơnang ôh. Ră anai anŭn hlơi djru tơ ñu mĕt wa. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih. Ta khŏm pơmĭn. Pơmĭn lăng, hlơi djru. Yua anŭn anai, yua hơget lĕ, ta kiăng hmâo ayŏng, hmâo adơi, hmâo amĭ, hmâo ama, hmâo plơi pla, hmâo kơnung djuai. Đa dŏ čar dih, đa dŏ čar dih. Yua anŭn sĭt prăk mah. Ƀudah ih ƀu dưi nao bưp tơ ñu ôh. Tơdah ih hmâo tơlơi đaŏ, ih iâu laĭ brơi kơ tơ ñu. Pơ tơdah ih hmâo tơlơi pơmĭn, ih gum gôp pran jua tơ ih, pơhiăp brơi, pơđung brơi asăp kơ tơlơi arăng ngă sat kơ pĭ kơ pet kơ ană ƀuôn sang ta anai mĕt wa. Yua anŭn lu mơnuih lĕ, ta kơnang kơ Ơi Adai, ta kơnang kơ arăng yơh, ta kơnang kơ arăng, ƀu kiăng pơdah ôh, ta ƀu kiăng lĕ đĭ hiư̆m pă. Arăng thâo djru mơ̆, ayŏng adơi, mĕt wa, arăng mă plơi pla ta ur krao ră anai, tui ih ƀuh anai. Anŭn ta ƀu hmâo ôh ta, ƀu hmâo mĕt wa khua mơduôn, ƀu hmâo ôh tŭ čar rơngiao. Hlơi či pơtă brơi tơ gơ̆ lĕ. Hlơi či trŭn tơña bruă tơ gơ̆ ngă lĕ. Hlơi či pơkơdơ̆ng brơi gơ̆ Yuan mă lŏn ala lĕ. Ta ƀu hmâo ôh. Ta ƀu kiăng lĕ ôh, ta jao kơ arăng, jao arăng, hlơi arăng. Anŭn mĕt wa, tơlơi anai kâo jing ƀuah kơ abih bang ană mơnuih. Pô hlơi thâo khăp kơ lŏn čar. Pô hlơi ñu hmâo tơlơi đaŏ. Ta khŏm pơmĭn klĕ kơ tơlơi anai ayŏng adơi ah. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video dơ̆ng. Huyện Cư Kuin, rơngă kơ ƀuôn sang, ƀuôn em ta, ƀuôn sang mă ư ôh. Ih ƀuh yơh, abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ƀu thâo nao ngă ôh. Tơdah hmâo djă ôh sem gru ñu, ƀu dŏ Hồ Chí Minh ñu. Lĕ kiăng pơmĭn lăng ngă djă sem gru ñu kah. Adoh nao kah kiăng brơi glaĭ, ƀôdah kiăng đuaĭ hĭ ƀai jai. Kơnuk kơna Yuan lĕ ñu ƀu thâo sem gru kơ ñu pô, kăn thâo lĕ ƀing ană ƀuôn sang adoh Hồ Chí Minh ñu lĕ mơ̆. Ăt jing ngă đôč mơ̆ mĕt wa. Yuan ană ƀuôn sang lĕ abih nao bang yơh. Tơdah nao rơkăn tơngan soh lĕ ñu čăm ƀing pơdjai tăp năng pơnah yơh. Anŭn hiư̆m pă nao, hmâo mơneč mơ̆ tơ gơ̆, djă lĕ sem gru anai yơh. Yua lĕ sem gru thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Sem gru anŭn thâo wai lăng kơ ñu. Ană plơi pla, sem gru kơ đảng cộng sản Việt Nam anai. Ăt dŏ kăn dưi. Yuan ta kăp ƀuh mĕt wa, mơi brơi ih lăng dơ̆ng, hăng tơlơi video, kơ ƀu lŏn dơ̆ng. Anai. Mă krŭng lĕ đa. Đền bù cái vụ đấy không? Không phải mất làm vụ nào mà liên quan đến đấy. Mà thiên tai, có thiên tai ngập lụt đi nữa thì đang tỉnh, chứ không phải là riêng gì. Đi nhà nước lah. Sai kơtrăm gă lah mơnuih. Ia lah mơnuih, bă lah mơnuih. Không phải hộ dân. Cái này là đất quận 8 mà hồ quận 8. Cái đó là từ cái hồi xưa năm 75 là cái này quận 8. Đâu có phải là hồ của người Bắc đâu. Hồ của dân. Hồ của miền Bắc, của miền Tây. Bây giờ theo tôi á, bà con phải cùng với lại là Lŏ dih pơ, ñu čăm ăn tia lah. Phải ngồi thống nhất với nhau. Ƀôn sang Siu lah bah, ñu tui lui lah thâo, ñu tha lah, ñu dih lah điện. Ñu mă ba lah. Cái loại người mà không biết thương là người đồng bào ấy, coi chừng ngày mai là sát nghiệp con cháu nhà nó. Nước phun là từ thiên nhiên mà, không phải là người này múc ra người kia đâu. Từ thiên nhiên ra bưng tao mà. Yua mơsĕ anŭn yơh, kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta lĕ jing hrơi tơm brơi ñu lĕ, mơi mă video tơm brơi anŭn, hơnai lĕ hmâo tơ rŭng. Ƀing ñu nao mơguah anai mơdah kơ abih bang bruă ñu mă lu mơnuih čăm ƀing tăp năng lu kơ tơlơi djai, đa truh kơ tơlơi sơtơ̆ pran yơh, đa ba čă drao, đa dŏ pơ xã, đa pơ huyện, pơ tỉnh yơh, đa ñu ba anai hrơi anai. Yua anŭn tŭm klŭm kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ hĕ, kơ tơlơi abih bang kơ bruă kơnuk kơna Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta anai. Hrơi tơm brơi blan tơm dih lĕ mơak mă yơh hơdip phung Yuan. Đất của người dân ñu lĕ, đất nhà nước dân quản lý, hiư̆m pă anai, či ƀai dân quản lý, hmâo mă kơ dân quản lý, dân ƀu hmâo quản lý sa mơta lĕ kơ ôh ană tring ah. Tại sao ngày xưa hồ đấy là người ta làm ruộng làm đấy mà đâu có ai đập đâu mà. Anh có chủ cái hồ này đó. Đấy. Ngày xưa là làm ruộng để có lúa ăn. Nước nó chảy thuận theo tự nhiên. Đấy, đâu có ai đập đâu bây giờ. Về cơ bản là bây giờ chúng ta phải thống nhất, phải tìm được cái tiếng nói chung. Chứ còn chính quyền địa phương cũng đối kháng với dân. Lŏ dih pơ, dih arăng lah. Čăm lah mơnuih, kơtrăm juă lah mơnuih, djai lah mơai tui. Giải thích sao cho nhẹ nhàng, dân nó dễ hiểu hơn, dân nó chịu học rồi. Ñu lŏ djai lah, ngă kơ ñu lŏ, tơl anai ta đai ñu lŏ djai mơnuih lah. Ñu brơi thâo kơ ñu dih điện yơh. Ñu kơtrăm juă yơh anai. Anai mơnuih hmâo đuaĭ kơ anai. Tơ ƀing anai mơnuih tlaih pơngao anai. Thì tạm ngừng nghỉ. Mà đường bên kia gần hơn bên này, quay về bên này nữa. Lúc người ta đối thoại sao cứ đứng, cứ nói rồi, nói hết rồi, không chịu nghe. Không, còn mấy ông không xuống thì họp bao nhiêu lần rồi, họp bao nhiêu lần rồi, không chịu nghe. Bao nhiêu lần rồi? Ƀuôn ta lah, sa ĕp hŏp. Cái này, cái không thể được hả? Čăm mơnuih mơai yơh, kơtrăm juă yơh, ba anŭn yơh. Cái này rồi. Cái này. Cái tỉnh này. Chúng tôi nhỏ xíu này này. Chúng tôi nhỏ xíu, chúng em là nhỏ xíu này. Tại sao mà bắt anh được? Nhưng mà, làm một cái này rồi, nhưng mà tôi có bắt người đâu, nhưng mà để tôi về tôi không biết. Anh không bắt người, anh không bắt người, nhưng mà anh phải nói làm sao phải Čăm mơ̆n tiê tơ lĕ mơ̆, anai mơ̆ mơnuih ƀĕ ƀĭ ôh, mơnuih kơ mơ̆ đuaĭ. Mà miệng biết gốc thì nhai chứ. Em năm năm này. Ih dih điện ñu mă jih lĕ lah pap ĕp tăm lĕ čuă sĕ ñu mă lăm ñu lĕ jih lŏ điện lah. Chia sẻ, chia sẻ. Bắp lĕ ñu čăm ăn ti lĕ ñu čăm đah lăng đih săp nô kơ đah ñu ba lĕ. Ñu ba ăn ti lĕ lah, pơlai ñu tha ñu lĕ, lĕ lĕ lĕ. Ñu mă tha lah. Ñu mă jih lĕ lah. Ñu mă tơkai lah ñu. Mă abih kơ ană ƀôn sang mơ̆n ƀă. Či kơ dih či kơ, gŭ kơ gŏ lĕ, či kơ điện ñu lah, či dih či kơ ngă sơlai kơ, ƀôn sang sơlai kơ. Ngă siu či, ngă siu či, điện, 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 lĕ ngă ba ăn ñu, kai hơdê kơ kơ. Tê tê gơ̆ đĕ. Ôi, mĕt wa, ih lăng lĕ rŭng lĕ. Lŏn čar dăp ngư ta hŏ. Hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơgơ̆t anai. Nhà nước giết dân. Dí bằng điện. Mơnuih ñu mă, mơnuih ñu čăm, mă siu, ngă ñu rŏng mă, mơnuih tah dan brem, mơnuih pơ sang kơ tha wĕ gơm lĕ ta. Ƀun ta, ƀun ta. Ñu gang jih mơ̆ng lăn mơ̆ng yơh lah. Ñu brơi ƀut ñu čăm añ đă ba lah, ñu jih hơniên jih ba lah ta thâo điêt thâo tŭ kăn thâo lơ̆m lah. Ih, hmâo jak mĕt wa ah, ƀing Yuan rŏh anai hmâo jak. Ƀu lĕ, anai lĕ ƀing thâo Yuan jak hă, ană tring. Yuan ƀu jak mơ̆ng hlâo anai lah. Alo. Cơ động đánh dân, giết dân, người thì sống, người thì chết. Ngă chủ tịch nước một lăng vào trong này hả? Yai lah, juk. Yai pung. Yai ngă ñu čăm an tia snăn lĕ. Ngŏ yơh, ayŏng adơi amĭ wa, ană tring plơi pla, ană ƀôn sang ta anai ƀu hmâo tơlơi hơdip. Ji tui yơh, ji tui yơh ñu ngă kơ ta. Ƀơđa. Kâo quay plĕ plĕ mơ̆. Kâo quay plĕ plĕ mơ̆ lah ngă lah kâo. Kâo quay plĕ plĕ mơ̆. Ngă ñu ƀai, mă ñu čăm ƀôn sang kâo. Ñu ia kâo. Lăn ƀu blơi ană ƀôn sang nao ƀăn rô dŏ mă pư̆ ƀơi lăn dih. Quay plĕ plĕ mơ̆. Hui, kơ thăp điện thoại kơ lah. Ôi, sĭt ñu nao, ôi, sĭt ñu nao, lui. Giết người, giết dân, dân không có tội, tự nhiên giết dân. Chia sẻ luôn ấy. Bạo lực. Chia sẻ, sẻ kơ mơi đa lah. Lăng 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 djai lah, ƀôn ta lah. Ác quá, trời ta báo. Ăn čăm biêng lah. Đánh dân, đánh, đập dân, giết dân. Sẽ có báo, đời chắc, đời con, đời cháu. Đánh dân, giết dân. Đánh dân, giết dân thì bắt trực tiếp hả? Ừ. Bắt đi hết rồi, mấy người là bắt đi rồi, còn đây cũng bắt đi rồi này. Giờ nó mới thoát này. Đa ñu ba sang drao đa yơh. Mơ̆ wơ̆t wa, đa ñu ba anai sa drao, đa ñu pă ñu ba anai krư̆. Đúng là người dân, là công an nhân dân Việt Nam, nói là vì nước quên thân. Nhưng mà thực ra thì lại áp bức dân. Đánh người tội gì? Đánh người tội gì? Đánh người tội gì? Chưa đi bán con. Đánh người tội gì? Nói là vì dân, thực ra thì đang hại dân đấy. Không cho nó khai đâu. Đánh người làm gì? Đang hại dân, đang ép dân, đang dọa dân, đang giết dân. Khon làm gì khon? Lŏk rai ñŭt ôh anai. Lŏk rai ñŭt ôh, ñu čăm, ñu lăng mang, dŏ lăng mang, phung ta ñu čăm anai. Tĭng tĭ lĕ tĭ kơ. Ñu čăm ăn tiê lah. Ñu čăm ăn tiê ñu či hơđiăn lah, đa djai, đa siu, đa đăn đa ñu mă, dŭp ƀai ñu lah, đa ñu ƀă kơ đa đa lah. Mày xử lý cho mấy bọn mày cho mày biết. Ơ lah, dĭ điện tội gì? Tội gì dĭ điện? Đánh là tội gì? Tao đi ăn cướp, ăn cắp tiền, ăn cắp vàng đó mà. Mà đánh người. Lăng mĕt wa, pơlăm dih anai, pơčăm pơlăm anai ñu kăn. Tao mình già rồi, ai nuôi bữa sau, ruộng đầy nước rồi, ai nuôi? Người Kinh nuôi à? Chủ tịch nước thâo tơ ngă sơlai. Hả? Nó nuôi bằng cứt. Cứt đâu mà nuôi. Với lại mẹ anh á, mẹ anh làm thì dân tộc ta không nhẹ nhẹ với dân thôi. Mẹ anh cũng làm lại công. Nói coi như không, nói coi tầm lũ mà. Làm nhẹ nhàng thôi chứ làm dân mạnh tay vậy à. Dân có bị gì thì sao? Thả chó, dí điện, đánh đập. Không cho ăn cơm thì dân chịu thôi, đi ăn xin ăn may. Không biết hết, không sao hết. Chia sẻ, chia sẻ lu ƀing mơnuih kơ tỉnh trong và ngoài nước lăng lăng. Ñu lŏ brơi ñĕt ôh. Tự nhiên ngăn cản thì ngăn cản bình thường này, vì người ta đánh đập người ta. Ơ, chấp là giết dân hiện nay, đánh đập. Đất người ta, người ta phải quản lý, đất người ta, người ta phải ai chứ. Ruộng người ta. Chứ mắc gì đâu phải đi lấy đất miền Bắc, miền Nam đâu mà đánh đập người ta. Chứ đâu phải là mèo chó đâu mà giết người ta. Ơ, sửa là bây giờ chăm ñu mă lĕ. Tội gì? Người ta có tội đâu. Đồng bào dân tộc Ê Đê tại chỗ không có tội. Tự nhiên đi giết người ta. Chia sẻ, chia sẻ nữa. Nếu mà dân tộc mình thì lên Hà Nội là dân tộc mình sai. Cái này dân tộc mình tại chỗ. Giết dân. Đang chiếm đoạt ƀôn ta yơh. Phải cái hiệu quả này, đời cháu, đời chắc thì phải hiệu quả. Phung anai năng ƀĕ. Phung ta čăm rồi, phung ta năp rồi. Mai mốt dân chết rồi ai chịu? Mai mốt nước ƀôn ta ngập rồi ai chịu? Hợp lý rồi. Cái gì tập trung này thì không công việc của mình. Bảo mình đâu có biết đường đâu mà đi. Ƀôn ta sa em hŏ huyện Cư Kuin Đắk Lắk biết chứ. Mình đâu biết đâu à. Em thấy không sống được ở Tây Nguyên thì về Bắc lại đấy. Không cần thả cái này nó lụt ở đâu. Mùa mưa nó đã lụt rồi. Snăn mĕt wa ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơ̆ng dah hăng tơlơi ruă ruê hmâo tơlơi rŭng mă anih Dak Lak, lăm lơ 20, lơ 21 hmâo tơlơi ñu pơčăm pơpiêng. Tăp năng lu kơ ană ƀôn sang ta nao čă drao ră anai lu jơnum mă krư̆, laih dơ̆ng tŭm pluh čô, đa tăp năng truh tơlơi djai ñu ka thâo krăn ôh ră anai tŏng sô̆ ră anai hmâo dŏ tŭm hrơi dơ̆ng mơi ƀuh, mơi tơña kơ lĕ ƀing mă anih Dak Lak tih kơ tơlơi rŭng anai ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai Dega News hăng tơlơi ră ruai. Dah brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi ta ƀuh, brơi ta thâo klă, tơlơi hơdip Yuan ngă kơ ană plơi pla ta. Yuan anŭn wơ̆t dŏ čar rơngiao, wơ̆t anih dŏ čar Thái Lan, brơi ta hmâo gum gôp. Djru ta ƀu dưi kơ̆t ôh djru tơ ñu, samơ̆ abih bang bruă yua dah hlơi pô đaŏ. Ñu thâo krăn Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai brơi ču lŏm tơ gơ̆. Brơi Ơi Adai djru tơ ñu brơi tơlơi pơmĭn, thâo laĭ thâo hluh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp sa pran sa jua. Laih wơ̆t ƀing bruă Yuan, laih dơ̆ng ngă kơnuk kơna Yuan, brơi ñu thâo ƀuh kơ lĕ kơ ană ƀôn sang ñu rơ̆ pơdjai. Wơ̆t ƀing mĕt wa khua mơdôn dŏ čăč ngao, hiư̆m pă bruă ta ngă mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăng ană ƀôn sang ta pơdjai hă, arăng pơdjai djel hă, ƀôdah hiư̆m pă kiăng ta ngă. Yua anŭn ta anăm ngă ôh, pơ dih kah pô dih djơ̆, pô dih djơ̆ ră anai ană plơi pla ta djel laih. Ră anai hlơi pô mă bruă anai. Jing ta yơh dŏ pơngiao dŏ pơdah ană bruă arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Ta dŏ gơ̆n kơ Mi, dŏ gơ̆n kơ Prăng, ƀôdah ih ƀu pơdah ôh. Ƀôdah ih ƀu ruai ôh, ih ƀu lĕ hlơi thâo kơ ta mĕt wa. Pô dih nao tơlơi đaŏ, pô dih nao tơlơi đaŏ. Pơ ană ƀôn sang lŏn ala arăng dŏ mă, čăm pir anai hiư̆m pă ta ngă. Yua anŭn Dega News kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê. Kơ ta čun biă, kơ pap ñe, mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ brơi ih ƀuh, thâo klă laih, kơ ră anai, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Grăp thim mông, Dega News, bơni abih bang mĕt wa khua mơdôn plơi pla. Anih kơ jĕ. Kơ hŏk mơak ƀing găp lăng.